ʻO ka mea hoihoi e kuhi ai ma loko nō o kēia mahele, ʻo ia nō hoʻi ke ʻano o ke koikoi ʻia ʻana nō o Keamalu, ʻeā? Ua maopopo nō iā Keamalu nā ʻōlelo a ke kilo e hana hoʻopōʻino ʻia ana nō ʻoe e nā poʻe kaikawaeke, ʻeā, nā kaikamahine a Maile, a maopopo nō hoʻi iā ia. A mau nō kona hele ʻana, hele ʻo ia i kekahi kumulāʻau nui, he ʻōhiʻa, he nui loa a kiʻekiʻe, a koikoi ʻia nō ʻo ia e piʻi aʻe i luna, e kiʻi ʻia aku nō hoʻi kona pua mai luna loa aku. A pehea, hele ʻo ia? No ke aha lā ʻo ia i hōʻole ʻole mai, i hōʻole ʻole mai iā ia, iā lākou nō hoʻi, i kā lākou koikoi ʻana iā ia. Um, a maopopo iaʻu, ka, you know, mau, hele ʻo ia, pehea lā kēlā ʻano o ka peer pressure, ʻeā? Pilikia wale nō kēnā. A ʻaʻole hiki iā ia ke hōʻole aku i kēnā. I ʻole ʻo Kuihewa, ʻo ia nō hoʻi ka ʻoi loa nō o ke kapu ma ia wahi. Ma luna o ke kapu o Keamalu, o mea, o nā kaikamahine maile, I think, a mau nō naʻe kona hele ʻana, pehea lā? Ka mea ʻē aʻe e hōʻike aku ai, um, ma loko nō o kēia hoihoi, kēia ka ʻai ʻia o, ka ʻai ʻia ʻana nō hoʻi o kona kino, na ke koena o kona kino i loko o ka wai, a pau nō hoʻi ka ʻai ʻia e ka lohelohe, ka poʻolā, poʻolanui, ka ʻōpae me ka ʻoʻopu, ʻeā, ʻo ia nā mea i loko o ke kahawai. Um, ʻo ia wale nō, liʻiliʻi wale nō kēia lā e hōʻike aku ai.